Hello guys, welcome back once again. So today is very interesting video. So apni khan sob manu bhal para thakibo, I hope. To aji bishi interesting hobole ase, to video skip nokuribi, bhal para view kuribi na. First of all, etu koi di ase. To get start kuribo video to. To etu video to ki ase koina bhabna kurina ja time te, aji kiman jon mon dukh kurina ase na, relationship para na. Apni ke tai para chari dise na, etu karne bishi mon dukh kuri ase na. To moi kobole mon ja to, mon dukh nokuribi. Isor para apni ke morom kura para na, tui la life para tai ke hatai dia ase. Kile mane, tai la life para apni logote thaka time te, kiba ekta bia kam kuri dibole, apni ke kiba kuri dibole. Isor para apni ke morom kura para na, tui la life para tai ke hatai dia ase. Kile mane, tai la life para apni logote thaka time te, kiba ekta bia kam kuri dibole, apni ke kiba kuri dibole, apni ke kiba kuri dibole na, apni life te problems ani dibole, ena la problems khan ki ki bishi thaka para, Isor para apni ke morom kura para tai ke hatai dia ase. Etu karne mon dukh nokuribi. To apni la life ke kiba alag hobole thaka para Isor para tai ke hatai dise. Etu karne mon dukh kurina nathakibi koina etu apni khan ke short para koi dia ase. Thank you so much for watching.